bas gelar Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Tuhan kap ras kam. Perbaban Stasi Rumamis, selamat sore, Pak. Kurang kuat, selamat sore, Pak. Masih semangat? Ah, di mana ada dua tiga orang perbapan berkumpul, di sana ada kurban, entah B1, entah B2, pasti di sana ada dipotong. Maka perbapan, hari ini kita bersyukur atas rahmat Tuhan, kita diperkenankan berkumpul sebagai kelompok kategorial Perbapan Stasi Rumamis. Mari di awal perayaan ini, mari dage siakui dosa-dosanta, gelah patut kita ngerayaken misteri si badia enda. Ngaku nge aku man Dibata si la ersibar kuasana, janah man bandu kerina, turang ras senina, maka aku enggo tuhu erdosa i bas perukuren ras perkatan, i bas perbahanen ras kelalen. Aku erdosa, aku enggo erdosa, aku tuhu-tuhu enggo erdosa. Erkiteken si e mindo aku man Maria si Badia si tetap so keliamen, man kerina malekat ras kalak si badia, janah man bandu kerina, turang ras senina, gelah notoken aku man Tuhan Dibatanta. Mbera-mbera Dibata si la ersibar kuasana ermekuah ate man banta, ngalemi dosa-dosanta, janah naruhken kita ku kegeluhen si rasa lalap. Tuhan, mekuah min atendu kami. Tuhan, mekuah min atendu kami. Kristus, mekuah min atendu kami. Kristus, mekuah min atendu kami. Tuhan, mekuah min atendu kami. Tuhan, mekuah min atendu kami. Ertoto me kita. O Tuhan Dibata si Mada Kuasa, Kam nge si ngerajai Surga ras doni enda. Kam nge si pelikas kerina ukur kami, erkiteken si e reh nge kami alu ermeriah ukur ku lebe-lebeNdu. Pegegehi min kami kerina lako mancekken perdamen, janah bereken min man kami kedamenNdu e. Toto enda ipeseh kami man baNdu erkiteken Jesus Kristus Tuhan kami, si nggeluh ras Kam i bas persadan Kesah Si Badia, genduari seh rasa lalap. Amin. Mazmur Pengaloi 863. Pujilah Tuhan, o kam umat-Na. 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 Pujilah Tuhan, masu-masu kalak si ringan bas Kam. Pujilah Tuhan, o kam umatNa. Pujilah Tuhan, o kam umatNa. Ia si njagai perbalangen daerandu maka dame, si mereken kesenangen man bandu alu gandum si mejilena. Ia si mereken perentah man doni, kai si ikatakenNa min terjadi. Pujilah Tuhan, o kam umatNa. Pujilah Tuhan, o kam umatNa. IpesehNa kataNa man bangsaNa, perentah-perentah ras undang-undangNa man Israel. Perbahanen si bage la ibahanNa man bangsa-bangsa si deban. Bangsa-bangsa e la meteh undang-undangNa. Pujilah Tuhan, o kam umatNa. Pujilah Tuhan, o kam umatNa. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. E maka ngerana Jesus man kalak ndai alu perumpaman. Aleluya, aleluya, aleluya. Tuhan kap ras kam. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Markus. Imuliaken. Kenca bage, isuruh pemimpin-pemimpin kalak Jahudi me piga-piga kalak Parisi ras piga-piga i bas partai Herodes nari ncubai Jesus alu penungkunen. E maka idahi kalak ndai Jesus nina, "O Guru, ieteh kami maka kerina si ikatakenndu e tuhu. La erpilihen temanndu ngerana, la ipernehenndu pangkat manusia. Iajarkenndu pe kerna kai si ngena ate Dibata idalanken manusia. Kataken dage man kami, la kin ngelanggar undang-undang agamanta adi igalari pajak man kepala pemerentah Roma? Arus kin igalari kami ntah lang?" Tapi ieteh Jesus maka kalak ndai pekulah-kulah, e maka nina, "Engkai maka icubaindu Aku? Enta lebe sada lembar duitndu gelah Kupepayo." Kenca ibereken kalak ndai, nungkun Jesus man bana nina, "Gambar ras gelar ise kin enda?" Erjabap kalak ndai nina, "Gambar ras gelar kepala pemerentah Roma." E maka nina Jesus, "Adi bage, berekenlah man kepala pemerentah si patut ibereken man bana, janah berekenlah man Dibata kai si patut ibereken man bana." E maka jengang kalak ndai megi kata Jesus e. Kata Tuhan. silahkan duduk. Perbapan Rumamis sekali nari, selamat sore. Ada pastornya di belakang, ya. Selamat sore, Pastor. Nah, bage. Perbapan Stasi Rumamis, selamat sore, Pak. Selamat sore, Pastor. Ah, nilainya masih merah, 60. Sekali nari, perbapan, selamat sore. Selamat sore, Pastor. Masih semangat? Semangat. Ah, semangat, ya. Banyak yang nikmat di luar sana. Adi bisa, la banci ngisap me. Adi bisa, nggak bisa minum kopi. Ada yang lebih enak di luar sana, entah kede tuak, entah warung kopi. Tetapi saya hitung-hitung tadi lit kai jenda sekitar 50 perbapan. Oh, la seh, 21 ngenca. Ah, 21 perbapan, tambah ka pastor sada nari 22, kalak enda misdinar denga. Maka ada yang nikmat di luar, tetapi terima kasih, ke-21 perbapan memilih mengikuti misa. Amin. Tepuk. Ajarilah kami ini saling. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu, ya Tuhan. Kasih-Mu batasnya. Nah, ini bahasa Indonesia. Kari dung misa, kita ngelandek, ya. Maka perbapan, dari situasi ini, kasih menjadi ajaran yang kita dengarkan dalam permenungan kita hari ini. Ketika sermon di paroki, sermon perbapan, kami menyinggung, kami membahas begini juga dari Rumamis kemarin ada perwakilan. Ketika ada dua tiga orang perbapan berkumpul, bagi kami sudah misa itu, kata pastor paroki. Entah engkawil pe kalak ah i ja, adi enggo pulung perbapan Katolik, kami pun semangat melihat umat kami. Apalagi perbapan yang sulit digerakkan, me. Kan sulit, Pak, perbapan. Ndai ngerana ku man ketua, kami lit kai jenda, Pastor, 70 KK. Adi 70 me, mungkin 50 enggo banci jenda pulung, tapi mungkin la seh, kataken ketua ndai. Maka kuhitung-hitung terus, tambah sada, tambah sada, maka totalna 21. Maka terima kasih kepada perbapan Stasi Rumamis yang dalam waktu ini. Ketua juga tadi mengatakan, "Ini pertama lagi kami berkumpul, Pastor," kata ketua. Maka syukur kepada Tuhan. Gitu dalam hatiku, Pak. Maka ketika perbapan berkumpul, kami pun semangat dari paroki mendengar kabar ini. Ketika perbapan Rumamis mau misa, ndai sungkun Pastor Dedi ras Pastor Daniel. Ja kin kam misa, nina. Stasi Rumamis, Pastor, ningku. Misa kai? Misa perbapan. Oh. Langsung luar biasa. Adi perbapan pokoknya, selagi mereka kumpul, luar biasa man perbapan. Sekali nari tepuk tangan lebe ya. Maka Bapak Ibu, hampir Bapak Ibu, la lit pernanden me. Perbapan dalam permenungan kita hari ini. Setiap manusia mengharapkan kebahagiaan. Perbapan Stasi Rumamis mengharapkan kebahagiaan. Amin. Kurang kuat. Amin. Tetapi ada juga kadangkala ditempuh jalan penderitaan demi menghasilkan kebahagiaan. Saya tidak tahu apakah perbapan Rumamis sore ini menempuh jalan penderitaan demi kebahagiaan. Penderitaannya apa? Ya, kutadingken jumaku demi misa. Tidak kan, Pak? Semua karena ermeriah ukur reh ku jenda. Amin. Amin. Maka ketika manusia memperjuangkan kebahagiaan, ia pun kerap menempuh penderitaan. Maka dalam peristiwa bacaan Injil tadi, Berita Si Meriah, kalak Parisi mencobai Jesus. Maka kata mereka, "Apakah boleh membayar pajak kepada Kaisar atau tidak?" Maka tujuan orang Parisi pertama sekali, dia puji dulu Yesus. Baru setelah itu, dia jerat Jesus dengan pertanyaan jebakan ini. Maka bagi orang Farisi, dalam pandangan mereka, mereka mengharapkan supaya Yesus memperoleh penderitaan kalau salah jawab. Maka apa yang mau saya katakan, perbapan, untuk kita, apa kaitannya dengan bacaan hari ini? Orang-orang Farisi atas kehendaknya sendiri memaksa supaya kehendak kamilah yang terjadi. Dan dia, orang-orang Farisi, bergembira kalau Yesus menderita. Perbapan, kalau seandainya Yesus jawab, "Iya," maka dia membela rakyat supaya tidak membayar pajak ke Kaisar. Seandainya Yesus jawab tidak, maka Yesus dikatakan juga pemberontak. Maka dengan peristiwa ini, jebakan pertanyaan orang Farisi hanya untuk menyenangkan hati mereka. Ada istilahnya begini, senang melihat orang lain susah. Perbapan Rumamis senang melihat orang susah? Lang? Semoga. Amin. Amin. Maka dengan ini, mereka senang melihat Yesus susah. Istilah singkatnya SMOS. Senang melihat orang susah. Kita ulangi dulu, Pak. SMOS. Tua gaya. SMOS dulu. Tua gaya. SMOS. Kepanjangannya? Senang melihat orang susah. Nah, senang melihat orang susah. Apa yang mau kita renungkan dari sini? Perbapan, kenapa tidak banyak yang ikut perpulungan? Karena dalam dirinya memaksakan kehendaknya yang terjadi. Contohnya, perbapan, jika ada di sini kolam panci, ada di sini misa, akan lebih menyenangkan hatinya mengikuti memancing daripada misa itu kalau dia dengarkan hatinya yang memaksakan kehendaknya, ya, adi engkawil aku, banci ka ngisap, banci ka minum kopi, banci ka nelpon, kai pe banci i ja. Adi misa, begiken pastor ngenca me. Kalau sudah ngantuk, mulai gawat me. Maka perbapan, apa yang mau kita renungkan? Yang pertama tadi tentang senang melihat orang susah, bukanlah kekhasan perbapan Katolik. Memaksakan kehendak diri demi diri sendiri, bukan kepada yang lain. Maka saya bahagia, saya meriah ukurku, Pak. Jam 3 pe ndai, tadi juga dikatakan pastor, di sini ya pastor, si timai teman-temanta, maklumlah kam pastor, adi perbapan, bage nge kerina katanya. Ue, Pak, labo dalih, lanjut saja. Nah, maka aku juga tidak memaksa harus jam 3, harus jam ini, karena Aku pun paham bagaimana situasi perbapaan. Tidak bisa kupaksakan langsung, harus jam 3, harus jam segini mulai. Maka dengan berkumpul saja perbapaan, enggo meriah ukurku, Pak. Maka semoga perbapaan kerina meriah ukurta. Amin. Maka dengan ini, dari orang Farisi, kita belajar untuk tidak senang melihat orang susah. Dari orang Farisi, kita belajar untuk tidak egois memaksa kehendak diri. Dari orang Farisi, kita tidak memaksa apa yang mau kita lakukan, harus itu yang terjadi. Tetapi belajar dari orang Farisi, kita diundang perbapaan untuk sama-sama mau senang bersama. Adi senang bersama kai kepanjangenna, Pak? Adi senang melihat orang susah, SMOS me. Adi senang melihat orang senang, serika. Maka perbapaan, kita semua diundang untuk melunakkan hati, meninggalkan keinginan pribadi demi kesenangan bersama, bukan kesenangan pribadiku. Bukan seperti orang Farisi, karena melihat Yesus menderita, baru dia senang. Tetapi perbapaan dengan tidak egois dengan dirinya sendiri, ia membawa kegembiraan kepada yang lain. Maka adi kam pe reh ketua membentuk perbapaan, ras-ras kena membentuk perbapaan enda gelah lit kemajun, maka di sana umat Rumamis, perbapaan Stasi Rumamis sudah belajar tidak egois, sudah belajar memberikan diri demi kesenangan bersama, tidak kesenangan pribadi. Maka, kepada kita semua yang hadir di sini, semoga perbapaan tetap semakin berkembang dalam iman dengan cara tidak egois dengan menginginkan kehendak pribadi, tetapi menginginkan kehendak bersama demi kebahagiaan bersama. Tuhan memberkati. Mari dage sipeseh kerina totonta man Dibata Bapa si ni Surga arah Jesus AnakNa si ikelengina. Bujur Tuhan, ikataken kami man baNdu, i bas keleng lias ateNdu banci kami pulung i bas ingan enda, ate kami Tuhan, gelah banci menyerahken kegeluhen kami man baNdu, gelah alu bage Tuhan, kami perpulungen perbapaan, nusurlah SahNdu si Badia ku tengah-tengah kami gelah banci erdalan semangatNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur bage nin kami, iendesken kami toto kami enda man baNdu, reh kami ku Kam erkiteken Yesus Juru Selamat kami. Amin. Mari dage sipidoken. Begi kami toto kami, o Tuhan. Mole-mole kami mengataken bujur man baNdu Bapa, bagi kata kami bagi pulungNdu, perbapaan i bas ingan enda dem mejuah-juah ras meriah ukur Bapa. Terlebih-lebih Bapa, bage pe man kerina teman-teman kami perbapaan, senang reh i bas ingan enda, Kam bage ntah sumber-sumber si ia pe Bapa. Ate kami i bas nai perpulungen perbapaan, i bas ingan enda Bapa, Kam bage ntah sumber-sumber kami kerina, pe teman kami kapentaren, terlebih bage pe bas pengurusen perbapaan kerina Bapa. Kam bage tetap si kawali kami, Kam tetap si njagai kami, kerna banci min ersada arih kami, perpulungen perbapaan i bas setiap mingguna Bapa. Kam bage tetap si kawali kami, bereken man kami kesehatan, bage pe ras rejeki Bapa. Bujur Tuhan, reh kami ku Kam, erkelang-kelang kerna Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari dage sipindo. Ibegi toto kami, o Tuhan. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ernoli-noli kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, erkiteken lias ras keleng ateNdu, tetap itemanindu kegeluhen kami si tep-tep wari, Bapa. I jenda pe Tuhan, pepulung kami, piga-piga perbapan Katolik si lit i bas stasi kami enda. Kai dalan kami pulung i jenda, Tuhan, e kap guna ngaloken nakan pertendin kami, janah pe guna ncakapken kerna perkembangen ntah pe majun, ntah pe mbenai perpulungen perbapan i stasi kami enda, Tuhan. Bapa si ni Surga, terem denga kal nge teman kami perbapan si langa reh ku rumah pertotonNdu, bage pe ku jabu perpulungen. Terkhusus Bapa, ibentuk kami pe kari perpulungen perbapan enda, Tuhan. Kamlah si nutup pusuh peratenna sekalak-sekalak, Tuhan. La ieteh kami kerna kai alang abat i bas pusuhna. Tapi tek kami, Tuhan, i bas Kam nari nge kari kerina pangkulah i bas sada isi kerina, Tuhan. Bapa, bereken dage kami rejeki, kesehaten, kesadan arih i bas jabu kami sekalak-sekalak. Gelah malem meriah ukur kami nggeluhken kegeluhen kami. Malem meriah ukur kami ndalani kerina kegiatan-kegiatan si lit i bas stasi kami enda, terkhusus perpulungen perbapan enda, Bapa. Tuhan, melala denga kal nge si arus pidoken kami, kami perbapan si pulung i jenda. Ope denga kami erbelas pe, Tuhan, enggo beluhen Kam mere asangken kami mindo. Aloken dage toto kami si la serta enda, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mari dage si mindoken. Begiken toto kami, o Tuhan. Sibuka Undang-Undangta 361. 361. Terpujilah Kam, Tuhan, Dibata kerina si nasa lit, sebab i bas lias ateNdu nari enggo ialoken kami anggur enda, uli batang anggur ras pe pendahin manusia, si nipersembahken kami man baNdu gelah jadi inemen pertendin man kami. Terpuji me Dibata selang-selang. Ertoto dage turang ras senina, gelah persembahenku ras persembahenndu min ngena ate Dibata Bapa si Mada Kuasa. Min persembahen enda ialoken guna pujin ras kemulian gelarNa, guna kiniulinta ras kiniulin gerejaNa si badia. O Dibata Bapa kami, pemere kami enda e me kap roti ras lau anggur. Tuhu igejap kami labo kuga kal ergana. E maka erlebuh kami kempak Jesus AnakNdu, sebab Ia enggo nehken kerina peratenndu. Janah Ia enggo cidahken sada usihen si mehuli dingen metunggung man kami. Ia nggit ngasamken geluhNa bagi Anak Biri-biri Dibata, guna masapken dosa-dosa doni enda. Berekenlah min rusur gegeh si mbaru man kami, gelah pang kami mereken gegeh si nasa lit i bas kami, guna keselamaten doni enda, genduari seh rasa lalap. Tuhan kap ras kam, janah ras tendindu. Angkatlah pusuhndu. Enggo iangkat kami kempak Tuhan. Mari dage sikataken bujur man Tuhan Dibatanta. Tuhu patut janah bujur. Tuhu-tuhu patut janah bujur karusen kami ras keselamaten kami kap. Lalap ras i ja pe ngataken bujur man bandu Tuhan, Bapa si Badia, Dibata si Mada Kuasa ras si rasa lalap, erkite-kiteken Kristus Tuhan kami. Arah misteri Paskah terjadi kap perbahanen si mejengang. Ipulahi me kami idur dosa ras iketen kematen nari, janah bengket ku bas kemulian. I bas kemulian e ikataken me kami bangsa pilihen, imam-imam Surga, bangsa si badia, umat si kerajangenndu jine, guna meritaken ku ja pe gegeh kuasandu, o Bapa, sebab enggo idilondu kami idur kegelapen nari, ku bas sinangsalndu si mejengang e. Perbahan si e raduken malekat-malekat ras malekat si muliana, raduken kursi kinirajan ras penggenggem, bage pe raduken kerina si mbisa Surga, ipenangkih kami me ende-enden pujin kemulianndu alu la erngadi-ngadi ralep-alep. Badia, nomor 372. Tuhu-tuhu badia nge Kam, o Tuhan, sumbul kerina kebadian. E maka mindo kami, badiaken min persembahen enda alu kuasa kesandu si nusur ku babona, desken embun erpagi-pagi, gelah guna kami salih jadi kula ras dareh Tuhan kami, Jesus Kristus. Asum Ia idudurken guna nggengken kiniseran alu meriah ukur, ibuatNa roti, janah ikatakenNa bujur, icepik-cepikNa roti e maka iberekenNa man ajar-ajarNa dingen nina, "Buatndulah enda kerina kam, janah panlah, enda kap kulangKu si niendesken me guna bandu." Bage ka pe lah kenca man e, ibuatNa calung, sekali nari ikatakenNa bujur man bandu, iberekenNa calung e man ajar-ajarNa dingen nina, "Buatndulah enda kerina kam, janah minemlah jenari. Enda kap calung darehKu, dareh padan si mbaru ras rasa lalap, si niamburken me guna bandu ras guna jelma si nterem man pengalemen dosa. Lakokenlah enda jadi peringeten man bangKu." Misteri kiniteken. Tep-tep ipan kami roti enda, ras minem tare calung enda. KematenNdu, Tuhan, iberitaken kami, sengayak Kam reh mulihi. Dingen ngerayaken peringeten kematen ras kekekenNa, ipersembahken kami man baNdu, Tuhan, roti kegeluhen ras calung keselamaten. Ikataken kami bujur sebab patut nge kami akapNdu reh ku adepenNdu, dingen ngendesken diri man baNdu. Alu meter ukur mindo kami, mbera-mbera kami si ngaloken kula ras dareh Kristus, ipepulung Kesah Si Badia jadi sada umat. Inget min, Tuhan, gerejaNdu si tersiar sebelang-belang doni, janah bahanlah ia serta i bas kekelengen i bas persadan ras Paus kami Fransiskus, ras Uskup kami Kornelius, ras kerina malim, bage pe diakon. Inget ka pe min turang ras senina kami si enggo ngadi i bas dame, alu pengarapen nandangi kekeken ras kerina kalak si enggo lawes i bas si lias ateNdu, maka alokenlah ia kerina i bas sinalsal ayoNdu. Mindo kami, mekuah min ateNdu kami kerina, gelah ialokenNdu min kami i bas kegeluhen si rasa lalap, raduken Santa Maria si so keliamen nande Dibata, Santo Jusup perbulangenna, raduken rasul-rasul ras kerina kalak badia. Raduken rasul-rasul ras kerina kalak si badia, segedang-gedang masa si geluhna ngena ateNdu. Mbera-mbera kami pe bereNdu umat bagin ikut muji ras mpermuliaken Kam, erkite-kiteken Jesus Kristus, AnakNdu. Erkite-kiteken Ia, raduken Ia ras i bas Ia, man baNdu kap, o Dibata, Bapa si Mada Kuasa, i bas persadan Kesah Si Badia, kerina kinihamaten ras kemulian, seh rasa lalap. Amin. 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 Gundari tedis kita kerina, bekas penuruh penebus janah ikepkep ajaren Dibata, e maka pang me kita ertoto. Bapa kami si i Surga, ipebadiakenlah gelarNdu, rehlah kinirajanNdu, sehlah peratenNdu i doni bagi i Surga. Berekenlah man kami sada wari enda nakan kami si tep-tep wari, janah alemilah min salah kami, bagi kami ngalemi salah kalak kempak kami. Janah ola min babai kami ku bas percuban, tapi pulahilah kami idur si bene nari. O Tuhan, mindo kami, pulahilah kami idur kerina si ilat nari min i bas keliasen. IbereNdu dame i bas gedang geluh kami, gelah alu penampat perkuah ateNdu, tetaplah kami pulah idur dosa nari, ras la kena ganggun kai pe, i bas nimai sehna pengarapen si mulia, ras kerehen Penebus kami, Jesus Kristus. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian rasa lalap. Tuhan Jesus Kristus, nindu ndube kempak rasul-rasulNdu, "Dame Kutadingken man bandu, damengKu Kubereken man bandu." Ula min inget dosa kami, tapi perdiatekenlah kiniteken gerejaNdu, ras i bas si lias ate, berelah ia kedamen ras kesadan sentudu ras peratenNdu, Kam si nggeluh ras ngerajai seh rasa lalap. Min dame Tuhan tetap ras kam kerina. Janah ras tendindu. Anak Bere-bere 379. 23. Ula kari bulan depan misa gundari 21. Kurang ka sada. Jadi 20. Maka tetap semangat kepada perbapan Stasi Rumamis. Seperti khotbah saya tadi, ada rasa syukur. Kalau kita tahu bersyukur, kita tahu kembali kepada Tuhan. Itu saja simpelnya, Pak. Kalau kita tahu bersyukur atas rahmat Tuhan bagi kita, kita pun pasti akan datang kepada Tuhan untuk kembali berterima kasih. Lalu selanjutnya yang kedua, selalu akan lebih nikmat yang di luar. Selalu akan lebih nikmat manusiawi. Selalu akan lebih nikmat selain misa ini, entah perpulungen pe akan lebih nikmat di luar. Kenapa? Karena godaan manusiawi lebih kuat daripada godaan surgawi. Mungkin sekarang begini, ketika ada perpulungen, mungkin berat untuk datang. Bagi saya sendiri, Pak, kalau ada pun misa, bagi perbapan dalam pikiran saya, tidak sulit membuat perayaan ini. Tidak sulit. Yang sulit itu datang ke tempat ini, datang ke perpulungen. Hanya itu. Lihatlah bunga ini. Mejile kan, Pak? Lihatlah, altar semua lengkap. Mimbar, ambo, mik, lengkap semua, ha. Bahkan kalau saya pun misa pernah den, la lit salitna. Sekarang lengkap. Perbapan, kalau merayakan perayaannya ataupun kegiatan perpulungannya, perbapan tak pernah akan kesulitan. Dan saya sudah lihat, yang sulit hanya satu, datang ke tempat perpulungan, datang ke tempat misa. Hanya itu yang paling sulit. Kalau soal acaranya, gampang bagi perbapan membuat ini semua. Maka kepada kelompok perbapan Rumamis, tetap semangat. Beranilah melangkah ke tempat perpulungan. Berani mengalahkan segala keinginan-keinginan manusiawi. Berani mengalahkan godaan-godaan di luar untuk datang 1 jam saja perpulungan, ataupun 1 jam saja misa. Maka saya tunggu kembali, kami bertiga, pastor di paroki, menunggu kembali kabar misa perbapan Stasi Rumamis. Mau 10 kalak ngenca labo dalih. Mau 15 labo dalih, tapi janganlah lima orang. Ma bage, Pak Ketua? Maka bulan depan tetaplah dibuat seperti ini, apa? Tetap dibuat misa. Kami pun kalau kosong, kami luangkan. Kami bersedia untuk mendukung perbapan adi misa. Maka silahkan mengatur jadwalnya kembali. Kita buat kembali dengan begini, meriah ukur kita kerina. Yang penting apa yang ada kita nikmati yang ada. Amin. Maka terima kasih sekali lagi kepada kelompok perbapan, dung misa kari, enggo banci ngelandek, enggo banci ngkawil, enggo banci rende kita jenda ya, Pak? Nah. Man sada nai. Kita tutup perayaan kita ini dengan memohonkan berkat Tuhan. Tuhan kap ras kam, janah ras tendindu. Dibata si Mada Kuasa min masu-masu kam kerina, Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Perbapan Stasi Rumamis, misa enggo dung. Bujur man Dibata. Ende kita nomor 542. KematenNa nebusi kita, jadiken anak Dibata. Bujur ninta man Bapa, bujur pe man AnakNa, sabap enggo sialoken Kesah Si Badia. Ayo tendinta jujuri Dibata dengan sangap. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina.